tahu. Kita nggak make upan gitu. Kenapa banget beda? Aku Jogja, kayak kali nggak denger ya. Mungkin aku kasih subtitle kalau aku nggak males. Malu. Kalau mau tutup ya? Jalan. Tadi kamu stop. Kenapa? Gabung semuanya gitu. Gabung itu solo kok gabung semuanya. Lanjut. Ini sampai gak punya suara. Kita ini apa ya? Terus ada yang apa? Ini kan cash kan? Waktu bukan ada di sampingku, mengertilah seperti mentari pagi. Ya seperti di Jakarta, kami juga punya kisah masing-masing. Ada yang tentang percintaan, ada yang tentang karir, ada yang tentang keluarga, saudara, sahabat, siapapun. Dicoba. Gue udah lapar kali ya. Udah pada makan belum sih? Udah pada makan? Udah makan Pak? Udah makan? Oh belum. Dicoba. Terima kasih. Tepuk tangan dong untuk Halloween 2025. So, this is special untuk kita semuanya. Kamu dan Jakarta. Kita lagi makan di Caanto Agro. Ini Tiba-tiba sudah sampai sini. sorry sate dong. Diva sedang berprepare. Aku udah tinggal make up. Tapi mager ini. Oh, kita nggak perlu hubungan aja ya, nggak akan nunjukin. Ini kita mau makan berangkat, nanti aku lanjutin kalau aku ingat lagi. Ini sekarang Diva lagi gendeng catok, terus dia masih galau. Udah selesai. Coba aku pakai kerudung hitam ya. Cuma buat dua doang, hitam dan Menurut kalian dia pakai hitam atau coklat? Terus saya harus mau makan, terus berangkat, terus udah panas kan ya?
Tapi langitnya lo lihat atau kayak hujan. Nggak apa, santai nih. Masih ngiwir-ngiwir rambutnya. Sama. Udah siap. 3.500. Ya itu aja. Loh, kok punya aku yang mahal anjir. Kalau pakai Gokar hemat 27.500. Ya sama kok hemat. Ada nggak ya? Mau nggak? Sembarang. Cuma bertiga tapi nggak mau. Iya sih. Iyalah, kecuali Ya tak coba ya Gokar hemat ya. Kita mau pergi tapi ini masih mencari-cari. Udah. Ya biasanya itu dia Dapat. nakal. Coba yuk. Dapat. Kok mukanya sama ya? Kamu itu. Oh ya Allah. Itu punya aku juga ada di situ. Oh baik, kita mau pergi dulu. Kita outfitnya senada nih, coklat hitam dan hitam. ini kan coklat ya kan. Iya tadi dia kayak pembaca tarot anjir. Iya betul. Siapa depan? Aku. Duitnya? Oh udah bayar ya? Ini lebih sepi daripada Semarang X Beauty ya. Ini kayak downfallnya acara female X Beauty kah? Gak bisa apa Div? Diva lucu banget loh guys. Rambutnya coklat. Rambutnya coklat, bajunya coklat. Kita sengaja loh hari ini. Aduh. Ini mah isinya cuma just tip guys. Apa karena kegasian ya? Tapi nggak kegasian lah jam segini. Awas Pen. Diam di sini. Habis merah nih. Real or fake. Waktu itu aja di depan sini aja banyak orang ya. Awas. Nyebrang. Ini sesuai. Ini kamu cuma mau masukin ini. Iya, dia bawa aja. Dia bawa banyak. Terus mau kemana? Biar dapat freebies. Ya Allah. Udah tak ganti. Kita semua ngomen. Iya ya, kan ini apa gitu kan? Nih review yes di tahun lalu tuh besar Banyak bootnya. gosok. Reviewnya 1 sampai 10 berapa Sal? Masuknya 0. Semangat. Ngantri itu loh. Let's go. Oh mau. Wow. Hai. Jelas nggak sih? Jadi di sana anjir. Oh iya. Ih. Yang ini kelap-kelip. Jadi aku nungguin Divanya di sebelah sana lagi beli wadah. Nah tuh orangnya datang. Dadah. Safanya lagi masih antri di Mokalur. Dari Diva nyoba-nyoba sampai beli, dia masih belum bayar, masih di situ.
saat aku lari. Iya, dia lari cari. Anjir, aku tuh udah gak lihat kamu. Aku udah gak lihat kamu, Tim. Aku udah Diva, terus habis itu Mahfud di belakangku, lari aja bang. Aku mau ngikutin kamu, tapi Diva masih ketinggalan. Terus dia masih di sini di tengah-tengah. Udah ada yup-yupan aja. Rasa kebahagiaan, Karena diguyur hujan. Day 3 tiba-tiba selesai. Kita semua gak ngapa-ngapain guys, cuma lihat-lihat. Di Ceong sama minum tok dan puyo dan jasuke. Nanti kita mau lagi beli skincare lagi dan makeup. 3 hari skincare. 3 hari loh beli skincare gak bisa habis. Kenapa ya cewek itu gitu banget ya? Aku main beginiin kok. Kenapa kamu? Enggak sama yang Mbak Perfect Way itu loh. Iya kak, makasih ya jadi beli iya pakai boros sama gitu. Iya sih, tapi seneng nggak? Seneng. Tapi sudah cewek. Aku kan kemarin ajarin kan, nanya-nanya itu. Kan kamu tau lah barangku banyak banget. Mbak, udah punya nomorku belum? Hah? Belum mbak, nggak just tip kan? Alah aku aja just tip. Hah? Kamu masih bukan just tip? Aku bener dikira orang just tip aja. Itu teman-teman semua tapi bukan just tip. Oh, dikirain just tip paling banyaknya buat kanan kiri. Isi Sabun. sabun 2 liter. 2 kilo. Bye bye. Kayak di event olahraga banget anjir muterin gini.